1 minute as I see how this thing is working. 1 2 1 2 mic testing. Are you okay there? Tebi yangu. Mambo vipi? Nechinga kichebe na kimu mwancho matikiri nita kwa na kianga watu watribiya. Aijolishi se kwa vokiri kushukwa kumbire kurwa. Chinechinga ki ntagitego te banganza na bwana nechinga kitoko chaka no manene na kubwa mono kuma tebi yanga tu abokiri biya na kumwakira ngambia mono. Meanwhile tigango darara mangana biyale. Okay, I see things are working right. So we thank God because the things are working right. Okay, mono kingma asante sana. Lingonda gete kwena kianga mangana bijale kubwa mono abwa soto bwa tete kuruma choma tegereri na mambo vipi ekerande tu ba mono into mwancho mategereri tamangana shugu toka Agr live bakusi global radio degeni denga watu bwa tribia ntebia ngona kyomba tatabwa si untegerete kurwa na ne chinga kitongo mwakere senga byomo na gote banganza na pwana chinga kichinyinge bantu bande mbali go chiba manyanga na ki amangana akogenderera asoboiko bwense lakini igoto wakere senga byomo rere no bwanchani na nero to bwerere chinga kichonsi na ekronta gete kwena kianga mbuyo to bwatete ntebia ngo gabu online ngaki we are trying a new system ngote magaiga ntebie onye yabire bia and then I know mangana abire bia king matale mangana suto na we will be able go konyora andon sine bankurwe park neba neba nkurugeti and on here se toka ngendera koba I'm on into it. Let me see how this thing is working. Tell me. Kurwali chinsamo chia gusi. Kurasi chinsamo chia gusi ndo chenga hamangana mbijale king mano ende to buata bia kuranche tuwakoga na irio tware emambia umubaso gose emarago bengia bali basiriria banchane babo togote banga pole monana balende na kubaga tachinga ke chubro na kendo banene na inyora. This is a test stream. We are testing new machines torenga mbuya chigo kora. These are mobile machines by the way, ndege ko ene kianga na karongo cha gabwa sole ndege ko ene kinga ya kolire gazi elinde na koleton haijalishi asogotoka kurwaigo. This is one of the reasons why ngote bango manena ende to susinia na go susinia asogotoka na kera chinga ki mwakere senga mbiyemo especially kero to kwanero morobelio gote banganza na bwana ngakibwali chakire gabo litukeli nelia kalenga litukeli nelia Jumatatu egero tugendete ko togia omonene na gote bango tubwirire chingo kichi lakini bono bwakire lituko lya Jumaine kitarikia 30 chinsemo chetu cha East Africa na boigo America yagati yabeire ense ya monite community no na iseto 118 chinsa isana ibere igoro chinsa chabo tuko chinsa isana na ibere iteka 18 kerongende kogo sisinya na kwene kinga wa tubwatire bya bono bora na ko ngani yotu aleri tukolia na butamu morobiri yotu ko chako kunanza na bwana na kwene kinga kwa chakire no manene bya na boigo na komotukia asi chinga ki chonse mulitane Jeremiah Rinontini ni na bagushi global radio lakini iwontegite kwene kinga ngakyoto watete na rolire na roindikira kabu niambie mambo vipi unanipata namna gani na kiumbu atete gabu nekero ogenderete gukwana amona inchetiga ngondara amenta kaliogia ndorenga ombu atete bya asante sana. Okay, mambo vipi mangana biyale ntebia ngo heliogi mbiyaligo chabu stream ye tombiyego chabu then ngaki ebi chambu yere ondo chebuya sukega ondo lebuya kegima onye kondoche ntebono nganaki. This a test stream so tindi konyo rusioro konyo tigande elinde ndigereri ngamangana biyale kertogo chabu asole elinde to ene kinga amangana mbiyale no nyetole mobo
Bwana kenga watu bwatiro bia. Asante sana tuarali tukoligi ya. Na kwa gani chinga kichingia.